Tej no mus, sawv daws caij tau. No lawv hu cov hu cas, nees tsis yog muaj lub npe. Nees me me tim no. Cov me nyuam me me no los lawv kuj tsis caij tus nees loj thiab, lawv caij tus nees me xwb na. Yog hais tias leej twg xav caij tus nees me no los coj cov me nyuam mus caij tus nees me. Cov nees loj mas yog cia cov loj caij thiab, lawv hais li ntawd na. Yog li ntawd npaj neb ob khub nyuj, txuas ntxiv mus tom ntej no yog tus phooj ywg Yeej Thoj nyob 52 thiab phooj ywg Ntxawm Muas nyob lub zos Zoov Npauj, neb npaj neb ob tug nyuj, lawv caij nees kiag thoob plaws ces muab neb ob khub nyuj cab los tso rau hauv na. Tab sis tus phooj ywg Ntxawm Muas koj nyob qhov twg lawm, los ntsib kuv ib pliag pem no los yog tias nej mus ntsib rau cov khab nab kam mab kas nyob rau hauv nej na. Nees na, me nyuam nees khej dub na, ntxias plaub hau li khej dub. Me nyuam nees nplej na, nplej dub, ntxias plaub li nplej dub thiab ntag. Xyooj, yawg Hov Txhiaj Yeeb twb tau hais li ntawd lawm, yog peb txhob rhuav peb tus pab tham thiab. Yog hais tias caij ib lwm tso mam tso no ces kuv xav tias caij los caij thiab los mas. Yog nej tsis yuav cov hlob hais yuav ua cas thiab? Yog hais tias nej yuav cov hlob hais thiab cov hlob twb cav lawv caij nees ib lwm rau peb sawv daws saib los caij ib lwm mas cov ob khub nyuj no los nrau los tsis ua li cas los mas. Lub sij hawm tsis mus los peb mus los, lub sij hawm tsis li mas twb li lawm ne. Yog li tam sim no lawv pab tub cog nees tab tom cog nees nyob lub tshav, yog leej twg tsis tau pom kev cog nees, saib zoo zoo na. Saib kawg, kev tso quav no. Ceev tas zog na. Cov nees nej pom khiav no nws tsis yog npam noib npam nyaij no na, kuv hnov lawv hais tias npam nyaij xwb, tshuav npam noib na. Cov tub cog nees lawv cog nees tseg ib lwm rau peb sawv daws saib, lawv tawm plaws rau sab nraud lawm. Yog li no thov caw phooj ywg Ntxawg Muas nyob Zoov Npauj tus nyuj cab los hauv tshav tam sim no. Thov caw phooj ywg Yeeb Toj nyob 52 tus nyuj los nrog hauv tshav na, npaj neb ob tug nyuj los na. Tam sim no lawv cog nees npau taws lawm peb leeg lawm, ua li lawv puas rog tsib leeg los tsis rog lawm? Yog tias rog tsib leeg, rov rog tsib leeg ib lwm peb saib na. Yog li ntawd lawv hais tias rag xub thawj yog cov nees loj, tam sim no los yog rag cov nees me rau peb sawv daws saib. Cov nees me los kuj yog cov nees me caij thiab thiab na. Poj niam txiv neej los yeej caij nees tau ib yam nkaus yog koj muaj lub peev xwm lawm. Ceev tas zog tam sim no, khiav nyob rau lub tshav ceev tas zog li na. Npam nyaij nkaus xwb no tsis npam noib lawm. Tus tim no poob qab, tus no ntshai. Lom zem tas tas na cov phooj ywg na. Tau ntau niaj ntau xyoo ntau tiav ntau xyoo lawm peb tsis tau caij nyeem thaum nyob neej ntuj qub qab 1995 peb tau caij nyeem nyob rau sab Xiav Khuam los yog sab teb chaws Mees Moj, tab sis tam sim no nyob rau Vias Cas no peb tsis muaj lawm, yog li lawv thiaj coj tuaj caij rau peb sawv daws saib na. Thov cov phooj ywg sawv daws tuaj tes na, rau cov no tub tsa nees na. Npuaj tas mas hais, pais tas, caij nees li no lawm xwb. Thov cov